Sekarang saya berada di sini. Beaufort juga, tapi ini Kampung Jampanga dipanggil. Sini ini perumahan kerajaan dulu. Ini Taman Posam. Taman Posam. Sini masih ada lagi rumah British, rumah Jepun masih lagi ada. Tapi mungkin sudah mau kasih runtuh lah. Ngam-ngam selekoh. Tu nah tajam. Tu nah. Itu ada ni. Sebelah kanan tu tadi tu. Ini zaman British. Kalau sini, sini pun masih lagi ada satu sebelah kanan. Saya pergi Kampung Jampanga ni ada sebab juga, mau pergi tengok kereta kawan, dia tidak dapat start, dia bilang. Saya turun tengok. Itu nah lagi sana tu rumah British, rumah dulu-dulu. Pernah saya masuk dia. Ini mau pergi Gereja Yesus Sebenar, sebelah sini, kiri ni sebelah gereja Basel pun ada, Katolik pun ada. Sini SIB, gereja SIB, Gereja Yesus Sebenar. Okey, sekarang ni menuju pergi sekolah Saint John. Ini sekolah Saint John memang again bagi budak-budak yang mau besar di Beaufort ni. Inilah sekolah Saint John di sini. Saint John. Kalau di sekolah ada salib kan. Jadi kalau di Sabah, kalau sekolah dia ni banyak tu cikgu Muslim, tidak ada masalah. Tidak ada masalah ni. Jangan saya di sana lah. Okey, kita pergi cari dulu rumah kawan. Masuk sebelah sini ni. Apa dia bagi amaran ni? Amaran. Orang luar dilarang masuk Kampung Jampanga. Ikar. Kita cek dulu. Di mana ini? Ini tampak ni. Memang selalu juga mesti kunci-kunci masuk. Kalau mau masuk kampung orang, jangan laju-laju. Slow-slow kamu. Kalau Uncle Asyik kan rumah sebelah sana. Nah, ini depan ni Uncle Asyik. Okey. Mana rumah dia? Satu. Tengok satu rumah dia. Okey. Mana sudah dia? Sini, sini, sini. Tanya dia. Eh, uncle. Eh, bukan kawan, saudara. Ini uncle saya. Mami saya punya saudara dari Kuala Penyu. Ngam juga dong menjual-jual sini. Masuk ke rumah dia. Lama sudah saya cari rumah dia. Okey, boleh. Tapi cari rumah. Sini pula customer saya punya dalam grup ada ini. Okey, kita pergi cari. Nah, nah. Mana? Itu. Tu. Lupa sudah tu. Okey.